Garuda. Di Gedung Garuda. Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tinggal nunggu komando aja. Acara siapa nih, Bang, nih acaranya? Acara pernikahan Pok Nafia dan Bang Nirwan. Oh, Pok Nafia sama Bang Nirwan nih. Gedung Garuda tadi. Gedung Garuda. Garuda. Gedung Garuda. Pusdiklat, Pusdiklat. Pusdiklat. Ya. BYD. Ini ada MC baru nih. MC. Ya, Bang. Iya. MC. Baru, Bang. Cuman kredibilitasnya tidak dilakukan lagi. Ya, siap. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Istiqomah. Istiqomah. Wah. Ini yang namanya nandak menyalah ini. Menyalah nih menandaknya nih. Sebelum nandak makan dulu. Ini, Ya, masya Allah. Alhamdulillah. Ngeduk tuh nandak. Mana coba tuh alhamdulillah ya nggak? Makan dulu. Nasi uduk tuh, nandaknya menyala ini nandaknya. Lebar, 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 maju. Lebar. Silakan. Apa benar di tempatnya? Iya. Ah, baik kalau begitu dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Simpan sampan, Bang. Ketemu di Kali Angke, siapa di depan? Aneh sama rombongan, Bang. Tamu baru nyampe. Mau ngapain pagi-pagi kemari? Begini, Bang. Aneh dengar dari Juragan Muda aneh, di sini ada kembang desanya, Bang. Ponafie kalau nggak salah namanya. Apa benar, Bang? Bang, emang bener Bang. Di sini Ponavia emang kembang desanya Bang. Bang, burung gelatik main jayunan Bang, pulsa usah berpetir. Ponavia cantik emang keturunan Bang, makanya banyak cowok yang pada naksir. Betul nggak saudara? Jadi aneh sama rombongan udah boleh masuk nih. Entar dulu Bang. Jangan main asal masuk, di kampung punya aturan Bang. Kalau abang makan buah kenari, jangan ditelan sama biji-bijinya. Kalau abang sama rombongan udah nyampe kemari, apa yang tahu apa niat tujuannya? Makan sekutang, Bang, di pasar Jumat. Pulang ya lewat Kramat Jati. Aneh datang dengan segala hormat, niat mengantar tuan muda untuk meminang si pujaan hati. Ya. Oh jadi lantaran gua aja muda abang sama rombongan udah kemari? Bang Nirwan, Bang. Oh, yang mana orangnya Bang? Lah ini. Oh iya, Bener kan? kacamata dia. Lah. Gelap Bang ya? Gelap. Bang, kagak salah. Abang beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Kagak salah abang sama rombongan udah nyampe kemari. Apa yang tahu apa syarat bawaannya? Kalau abang tahu dalamnya lautan, pasti nggak tahu si terumbu karang. Aneh datang sama rombongan banyak bebawaan. Ada emas perhiasan, parcel, roti buaya juga gak ketinggalan. Mau coba, gue pengen lihat. Angkat. Nah, ini bang. Panjang. Gak pernah kali kita uang dia. Eh bang, udah lumping dari Tangerang bang, ketipin mate cari menantu. Pasang kuping biar terang bang nih. Hadepin dulu, Bonavia punya palang pintu. Oh, jadi mau main jago-jagoan bang? Bukan main jago-jagoan bang. Eh bang, beli petek ke Ciawi bang, mancing ikan di pinggir kali. Kalau bukan kita, siapa lagi bang yang lestarin budaya Betawi? Eh, Bang, Bang. nih. Ambil petek ke Ciawi bang, akan bakso di sini. Ngapain? Kalau abang pengen melestarikan budaya Betawi, Iya. ayolah kita mulai dari sini. Lah ayo, Ayo, mana jagoan lu bang? ini bang. Kasih tahu kita punya bisaan. Eh bang, centeng Bonavia bukan centeng sembarang centeng. 7 kali, 7 lautan, 7 samudra, habis semua. Tuh, dengerin bang. Hah? Nyampe. Pada kelelep bang. Ya. Emang nggak bisa berenang? Abang bawa jagoan, abang juga bawa jagoan bang. Mana? Rojali dan Materi. Buset, kurus banget bang. Kasih tahu bang, dia punya bisaan. Eh bang, ini jagoan 3 tahun 6 bulan bang di Banten. Belajar ilmu. Kunci di musola. Namanya. Tinggal rombongan bang, biar ah. Wah, jauh gitu. Elon, Ya. Saudari, lu habisin tuh dua jagoan. waduh yang muda dulu masih uduk dia habisin. Lah emang? Ngobrol dulu tadi. Garap dulu lu. Gampang sama. Iya. Keles saya gampang keles. Iya, itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jagoan. Kata jago bang, macannya juga ada. Lah, gedung Garuda. Iya. Garuda ini gedung Garuda. Terbang juga dong ya. Ah, promosi gua. Iya. Ayo heran nih bang, kapan sepertinya ada aja mau ngalangin. Apa lu nungguin semua apa tuh? Nungguin aja Jang. Iya kata layar paling sekali ngelawan dulu, ada gua di belakang. Iya. Aku di belakang nih. Gua di belakang. Iya. Lawan. Belakang mulu romannya ya. Eh bang, anak gedung sama yang mau berkutut. Gua tuh ketemu roman nih bang. Gua nggak takut. Waduh. Dia juga jangan. Kali macan. Ngomong. Kenapa emang ya? Eh bang, piting capek kerang. Terus depan pintu. Gua banting, gua tendang, Ih, bang. Ya, gua. Iya. Bonyok gitu. Mana? Awan terus. Awan terus. Awan. Jangan bikin malu Bonavia. Iya, gitu. Ada gua di belakang. Udah kasih 2 buntelan lu. Abang di belakang. Iya. 2 buntelan. Udah dikasih, beres urusan. Eh jalan-jalan dong, tenggok plong kita burung genteng. Eh lu ngomong si jago, njek untung ngepeng. Buset deh. Yang ngina bang, Gua mau ngina, gua mau permainan. lu mau liat main gua? Eh mana? Jadi. Jadi. Gimana nih? Keluarin mainan lu. Keluarin semua. Jangan banyak-banyak, dikit aja. Nih bang. Duh, bang, yang banyak kita contek udah. Nih. Ulangan kan lagi. Pengen liat mainan lu? Udah, lu keluarin juga. Gitu doang. Ini gua liat mainan lu. Mau permainan juga. Lu keluarin, ada gua di belakang, Bang. Keluarin tendangan. Belakang lagi nih. Ya. Apa? Belakang Coba, lagi. keluarin. Dobel. Iya. Ya. Nih. Wah, Pakai nyangkut lagi. Kurang begini tadi. Gadang mulu Islam. Ngopi belum? Oh, belum ngopi ya? Eh, dulu mau berkembang nggak bang? Gua nyentar. Nih bang, lu mau liat biji bang, nih bang. Boleh. Ayo, gua. Ah, gua sono. Jalan habis lu. Ini 2000 nih. Biar fokus. Biar pok. Boleh juga mainan lu. Lah, Lu nggak boleh beli. Hup. Wah, buset deh. Tengek banget, tengek. Tengek. Masih. Lagi. Jadi lagi. Oh, lagi. Susah, ini penting namanya ini. Iya, ini agak mau Awang serem lu. Bang jatuh bang, tolongin bang. Tolongin bang. Kayak bocah baru belajar jalan. Apaan sih lu? Jatuhnya Makan gitu. yang banyak lu. Hai, Jali. Lawan tuh. Dan bikin malu. Temen gue cuma nyari keringet doang bang. Kalau lu melihat di sini orangnya bang. Boleh. Palmerah banyak Cinanya bang. Ini gedung Garuda banyak orang Betawinya bang. Kenapa emangnya? Itu yang pakai peci merah siapa namanya bang? Gerak dikit, gue copotin tulang iganya bang. Wah itu. Masih dari lalu dah. Iya, enggak lu. Lu di belakang mulu deh tadi. Oh, udah lu lawan aja ya, ada gua di belakang. Ya. Di belakang lagi nih. Itu double band gue nih kayaknya. Eh, katanya bingkong mah. Di belakang aja. Pas urusan gua lu. Nih, Jagain manten. Nah, cuma aja. Lawan lu. Berani? Lu berani? Oh, lu lawan lagi. Lu lawan lagi. Oh, di belakang. boleh. Lawan terus, jangan bikin malu Ponavia. Nah, bikin malu aja. Berani lawan dia gitu aja. Jatuh. Kalau apa Masih ada lagi nggak? Pengen bener romannya. Bang, saya lawan, Bang. Jangan nilai gua. Eh, Bang, eh. Yes. Eh, Bang, nih, lu kenalin nama gua Mat Batu. Gua lahir di bulan mulut tanggal atu. Di depan gua lu jangan belagu-belagu, gua tabuk gigi lu tinggal atu. Nah, lu Nah, Jadi lu yang namanya Mas Satu, yang katanya juara para juara. Kapan lu tahu itu? Gak salah Ponavia punya centeng kayak lu. Eh, Mat Satu, nih lu kenalin nama gua Rojali, kulit gua hitam, mata gua jeli. Ini hari musuh gua kagak jadi, kalau ada gua pantang gua tarik. Oh, jadi lu yang namanya Rojali? Ya, iya Mat. Eh, Rojali kalau lewat kebayoran hati-hati jalannya licin. Gua nggak lewat sana. Kalau lu niat kalau mau pilih mati apa dibatalin? Lu pulang sono. Kali bang, makan dua kali ini. Lanjut. yo jangan dong. Bang ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi jadi bubur. Biar kata gua masih kepalang tangan nih bang, setapak gua nggak bakalan mundur. Apalagi nih buat juragan muda gua bang Nirwan. Jangan kata palang pintu, palang kereta gua gigitin. Iya, iya. Masih ada terusannya. Iya. Kalau lu maunya begitu, sampai mana gua turutin? Eh, Rojali begini aja dah. Peci gua warnanya merah, kalau begini gua marah. Waduh, jadi Kok ame-ame, belalang kupu-kupu, tepok dah biar rame, jagaan lagi. Iwan! Wah, dah, dah. Wah, wah, wah. Sampai mental begitu lu. Ujung nih. Kalau yang lain, kepanasan lu itu. Ini itu. Iya. Eh, Rojali, lu kenal gol emas. Separuh bendo, separuh emas. Di depan gua di panas, gua cacak tanah. Oh, pasti lu jadi mau main golok atau? Iya. Roti buaya kembang kelapa di Betawi dibuat arak-arakan. Ilmu golok gua emang kagak seberapa kalau urusan berkelahi begini, ucus lu gua bikin berantakan. Ini hari kalau belum gua belah pala lu, gua belum pulang. Kelapa muda ali kelapa gua. Kepala gua. Kelapa muda. Wah, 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 wah. Kenapa lu? Lu mana? Oh, itu udah bisa gua udah ambil. Asli golok. Eh, Bang, balikin gua. Kata lu mau dulu nih. Bang, mau kata, Bang. Buset iya itu, Bang. Ya. Itu golok kalau rebut kalau emas. Iya. Bisa balik lagi. Bisa, ini ada remote ini. Ada remote-nya? Ada. Coba gua dengerin. Emang iya? Iya. Nih. Tit. Oh. Iya itu. Coba dua kali. Lagi. Gitu ya? Eh, jangan terusin. Ya. Jangan terusin. Lawan nih. Lawan kita. Balikin golku, Bang. Ke baterai habis ya. Balik lagi dia. Kagak gampang, Bang. Kalau gua ambil lagi gua jual 3,5. Buset, kalau bisa lo ambil lagi nih. Hah! Hah! Oh. Siap, Bang. Anaknya masih kecil, Bang. Mau dihantem aja rumahnya. Aduh. Gimana bang? Jagoan yang udah rontok semuanya bang. Emang kembang durian pada rontok? Lah itu yang nyungsep. Pada bungsu, Bang. Nah, bang. Eh, Bang. Gua cermek dan jelasin, Bang. Makan nasi di kandang kuda. Syarat pertama udah Abang penuhin, tapi masih ada syarat kedua. Sebutin bang, buruan jangan sampai lama. Eh bang, tukang sate dagang yang malam bang, jangan muter ketemu Hansip. I minta jangan cuma bisa berantem, tapi saya pengen denger lagu Sike yang paling ajib. Eh bang, tumbuk ketan jadi uli bang. Ulinya kudu capein. Nah, terus, Bertahun-tahun aku kayak belajar ngaji bang, timbang ada buku seksi kayak. Nih, ayo lantunin. Mana coba gue pengen denger? Ayo pada Ustaz. السلام عليكم يا أهل البيت الكرام إلى جميع لحرمة آباء الرؤوف فنقبلوا وإقبلوا بمدخل السرور جميعا رحمكم الله يا ليل يا ليل يا ليل. Gimana bang? Eh, itu ngapa tuh jagoan itu? Ini ngapa sih pakai nangis ini? Lu terharu denger dia baca Sike? Hah? Bikin malu aja lu. Kaki gue linyek. Maafnya. Dia terharu kali. Gimana bang? Berkelahi udah menangin. Lagu sih udah dilantunin. Apa masih ada syarat lagi bang? Sebutin dah. Cukup dah bang. Rombongan Bang Nirwan emang kagak ada duanya bang. Soal berantem abang jagonya. Baca Sike udah bisa bang. Ayo cuma bisa bilang pohon mangga bukan sembarang mangga. Buahnya itu tolong petikin. Ayo bangga bukan sembarang bangga bang. Calon mantu yang begini yang saya orotin. Alhamdulillah. Eh, bang ngomong-ngomong itu kembang kelapa mau diapain bang? Itu kembang kelapa. Ada duitnya tuh bang. Buat bocah-bocah pernah jajan. Oh, bocah jalan nih bocah-bocah. Ngompol-ngompol bocah-bocah. Eh, bocah-bocah. Mana bocah-bocah? Itu yang bocah. Ayo, nih. Ini. Ayo, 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 ayo. Mana bocahnya nih? Bocahnya mana? Ambil semua, ambil semua, ambil semua. Habisin aja, habisin, habisin. Langsung aja. Nah lagi no banyak no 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 banyak no masih banyak no. Nah lagi itu. Iya.